Hola, super mega amigos de YouTube. Hoy te voy a traer una miniserie de cómo atrapar a las tres aves legendarias y probablemente, no sé, a lo mejor atrapo a Mitty también. Vamos a ir por Moltres. Voy a poner pausa en lo que enseño Pokémon a hacer golpe roca. No avancé mucho, simplemente pasé la roca. Ya enseñé a Pokémon a hacer golpe roca. Bueno, sigamos con el tutorial.
Por el fallo. No me acuerdo cómo era esto. Y aquí está el pajarito. Les quiero enseñar algo gracioso. Los taquetes mexicanos. Puros puños. Ok chicos, aquí se termina el video. Simplemente les voy a enseñar todos mis Pokémon. Está Dragonite. Lo compré en el casino de Ciudad Azulona. Calapras me lo dieron en el este era un Pikachu que atrapé en el bosque verde. Saite también lo compré en el casino de Team Rocket. Porygon también. No sé qué lo dan. Bueno, espero que les haya gustado el video. Pido 4 likes, aunque sea, para ir por Zapdos. Bye bye, suscríbanse y denle like. 4 likes para ir por Zapdos, la ave legendaria, la eléctrica. Zapdos. Y luego por uno. Bye bye.